Z Janževega vrha gledam, kak zori Chardonnay. Zadnji žarki sunca se razlivajo kot roze. Vonj po vrtnicah in cvetovih akacij. Flaši zbrani so plodovi mnogih generacij. Pijača z tradicijo, po 10 letih na vrhi še vedno z ambicijo. Zlato sveti se v kozarcih, začetki bili so skromni, ampak zdaj smo zmagovalci. Tak kak naše trte smo povspeli se izdal. Zdaj se z našim zlatom peni ta kristal. Postavili na piedestal smo dobro kvaliteto, pa pokamo s peninami, tak kak za novo leto. V srcih naše mesto in eho teh besed. Svet je doma, dom je svet. Zremo v prihodnost, a ohranjamo spomine. Od ranine pa do zlate radgonske penine. Prijatelj, trenutek pozornosti, prosim. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Življenje sladko je kak grozd. Z Dragošetama v Radgoni čez most. Malo prija sma nazdravila na mladost, ker ba je dobra letina, probavala sma mošt. Naj prežene sušo in pogreje mi telo. Naj ponese dušo gor med štorkle v nebo. Pol z ptiče perspektive gledam doj na toti kraj. Malo mesto, veka srca in vinogradi okoli bajt. Rad se vračam sem nazaj med te gorice. Tu mi tečejo kak mura te vrstice. Dekline tu so lepe, mi pa pubeci prijazni. In vedno nekdo pazi, ka se kupica ne sprazni. Odrasla še pokrajne je penina. Vsaka flaša več kak le butelka vina. Naša radgonska družina, živeli mladina. Ne zgodba o uspehi, tu se piše zgodovina. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Dragi moji, zarečem vam na zdravje. Naj leti nas spet napuni klet. Stignem kupico na novo poglavje. Ne bo grešljivi 170 let. Živeli!